Hola, el día de hoy les enseñaré a tomar presión por el método auscultativo. Para ello necesitaremos un estetoscopio y un esfigmomanómetro para poder tomarlo. Comencemos. Bueno, lo primero que procederemos a hacer es explicarle al paciente el procedimiento que vamos a llevar. Pediremos permiso para levantarle la manga o pedirle al mismo paciente que se levante la manga o algo que interfiere en el brazo. Colocamos la banda del esfigmomanómetro, 2 dedos arriba del pliegue del codo y colocamos el manómetro. Vemos que el manómetro esté calibrado en 0. Colocamos el estetoscopio, colocamos el diafragma del estetoscopio en el pulso braquial y comenzamos a insuflar el esfigmomanómetro hasta que llegue a una presión de 150 milímetros de mercurio. Y comenzamos a desinflar el esfigmomanómetro y se van a escuchar de 3 a 4 latidos, y el primero será la presión sistólica, y cuando ya el último o cuando cambie de sonido será la presión diastólica, el corazón a la contracción. Luego procedemos a quitar el equipo del paciente y le expresamos cuáles fueron los signos.